Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar deci bái bondú bála asón buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hás gorí clip gán Busidong or group or mazé foóñsai diban. Busidong or uore side ot óile amar side ot zedún maa boin ain inde aiyér. Ó bazi ól zodi bic hábai mari félaile, ene mari félaile añí acá gorí guná no óibo falla endilla lager né. Aijja 25 din fore foóñsi ore dalal ókkole, aijja 16 tarík falla kena. Dalal ókkole e gura gura masum baiccá ókkol maiyafuain, atur matur inottún sula sula zebábe thiañ ókkol loi félar bazi ól. Hás gorí Ali Hodom hóde zaga yián bái onora nuaibálla mana gorón né. Foccím mikká mura bái façiyóre Bangladec farai faille faribó, ar noóile ere mori zaito hoó. 300-400 tani manúic lot faiyé ain. Ítarare 17,000 thiañ dóri thiañ loi ezi bizi faárot 5-6 gonthá áñça foré de endilla zagat mazé eri diyóre giyói. Ó bazi gura gura fuain ókkole berai dóijje de théng sai, guzori guzori hañder duwaiccá tiriccá. Añí toó himmot gorí dalal ókkolóttur maa sára, baf sára. Uggúa mani 2.5 bosór anik fua óibo, 2 bosór anik óibo dere dudór fua, maa yó nai, baf ó nai. Íbar uggúa 9 bosór anik maiyafuaye kulot loiyé biya. Ar hodún añár añálain, añí zur purbe dalal loi fotibad goríyore 10 zon, mot 10 zon manúic aili ainní. Ere bútore murung accíl, fúañti sáñti murung, unore 5,000 thiañ diya foré matá gona. Maiyafuain unottú thiañ lowa foré, maiyafuain une bol gorí dalal ókkolóttu hári loi félaiyé bazi ól. Toi ohór ohór manúic ehón dalalor átot asé niya. Zedún Busidong or manúic ókkol asón, meérbani goríyore Arkanor zobinot hókkor bái endilla sáñt dita aijjó goi. Iín hondilla zulúm, hondilla beizzoti, añárar maa boin ókkolor ijjot mura mura, doriya doriya, faáre faáre, bazare bazare, iín hótele hótele, dece bidece añárar maa boin ókkolor ijjot loi kéladde dalal cokro ókkole. Iínorttún rahám ó nai, doiya maiya yó nai. Uúne kessú no goríbo, uúne Rohingya manúic uún faile. E dalal hóde zat uúne. Hín dhalit tablet fai fán gorí mati tóiyo no der taráre. Iín foila cúrur mazé bálai goró fán gorí ore lari. Buçur gorí tará zaga loi zere, net sára zaga loi zere, ekzon ekzon gorí tuli tuli ore engori gorí thiañ usul gorer bazi ól. 13,000, 15,000, 20,000, 18,000, 17,000, zare zendilla fare endilla, añí barbar hoót así. Toi meérbani gorí ore clip gán añárar Busidong or hárir maincóre foóñsai diya, Busidong or lama uoror. Fúni ore manúic indin óile bála óibo, bazi ól ar bordac no ói fán giyé goi. 25 din kengori aitto fúni ore añí 5-6 gonthá áñçi but loi zai baad uddá añí obordac ói giyé goi, tarár sukor faní deki. Etolla indin óile bála óibo. Indi aiyó nan bezi. Assalamu alaikum warahmatullah. Ziín kidnap gorér, zulum gorí thiañ lor, ó báiyain, iín sóiyi sóiyi. Etiya añár gór loi bazai aiya fua ibáre logil goi de aijja 5 din, 5 din baade 6 dinor din iya góror mazé hailla háñzir nái aiccé diya. Thiañ 10 lak thiañ maggil, honó bitte hén laim talim de 5 lak thiañ loi héddur mazé thiyai. Híyattu no de. Amoto maincóttu kessúttu udár gorí, kessúttu hozzo gorí, héngorí, keén héngorí, e maye, uggúa ma asé, ítara duwá bái, uggúa moloi, uggúa ibáya, ibá mastor manúic. Añárar kemfora, kem 14-r hakim farar. Kutubalong uçe kiya hoçé biyá giyé de eçé, aibar somot de CNG kánor mazé uiththé ekkán zaga háli asé buli dhahaiya tuillé. E tulár mazé ekkuare leda muzun loi giyé. Héntu ekkuare 5-6 din baade. Ín mair zulum hoilla goijjé sano. Mane dine faite buli murta mut itare kotol gori felaito. E surot itare iya iya mara, mane foran nam baki asé de, ere mari ar kessú no rake. Theng thung fari kessú no rake. Ibe añárar gór loi bazai aiya. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.